Абри аҭыԥ аҟны еимгеимцарак иалагӡаны рыԥсҭазаара иалҵит 17-ҩык аԥсуа арԥарцәа. Урҭ рахьтә иҟан 18-19 шықәса иреиҳамызгьы. Иахьагьы акыр шықәса рнаҩс, рҩызцәа ҩаԥхьа урҭ ахҭысқәа ирзыгьежьуеит. Усҟан иҟалаз шыҟалаз аилыргара иалагоит. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа аадырԥшуеит. Дальше стрельбу не слышишь, там оттуда, что ты говоришь? Ҳаргьы урҭ амш хьанҭақәа рзыхынҳәра ҳҽазаҳшәеит. Иаҳҭаххеит уи агәыԥ атрагедиа ишақәшәаз аилкаара. Ауха аԥсабарагьы ҵәыуон, ақәаршҩы леиуан, аԥша ӷәӷәа асуан, амшын бааԥсыла ицәқәырԥон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра цоижьҭеи хымз ирықәын. Октиабр 26 ауха Очамчыра амшын аԥшаҳәаҿы аалӡга аганахьала иӡхыҵраны иҟан Гәдоуҭантә иаауаз абаржа. Уи адгьыл ду аҟынтә иаанагараны иҟан абџьари аџьаԥҳани, атанк, АБМП уҳәа атехника, иара убас апартизантә гәыԥқәа ацхыраара рырҭарц азы аԥсуа еибашьцәа. Ари аоперациа аԥшьган Гәдоуҭа аштаб хадаҟны. Ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа амацәаз иҭакын. Раԥхьатәи амзақәа рзы еизаку мрагыларатәи афронт макьана еиҿкаамызт. Ампыҵахалаҩ иҿагыларазы аԥсуаа апартизантә гәыԥқәа аԥҵаны ирыман. Аԥсны афырхаҵа Мираб Кьышьмариа усҟан мрагыларатәи ахырхарҭа апартизантә еиҿкаарақәа рыштаб деиҳабын. Ашифрограмма ҳәагьы ҟаҵаны иҳаман Тҟәарчал аштаб аҿы. Ашәҟәы анаҳашьҭ, убри ашәҟәы ааит, абри ауха Очамчыра араиком комсомол ҳәа убри аганахьала убра аӷба шадгыло ишаԥылатәу. Убри ауп ҵас иҳамаз, иаҳԥылатәу, изааны абри араион алаларагьы агәаҭара, аӷа игәаҭара. Иааӡамыз Очамчыра агара, ҳагара, Очамчыра ганы ацентр узаага, арахьгьы ужәла, анахьгьы ужәла, уи даараӡа ицәгьан. Агәаҭара, абри аскладқәа ахьрымоу, ақәагьы ахьрымоу, разведка боем ҳәа рымҳәо, дальнейших действий будем говорить. Планла ишазгәаҭаз ала, абаржа ӡхыҵыр, мрагыларатәи аибашьцәа ргәыԥқәа хԥа, еиуеиԥшым аганқәа рыла Очамчыра ақалақь иалаларан иҟан. Хықәкыла абаржа иаԥыларан иҟан Дед икоманда ҳәа изышьҭаз агәыԥ. Анаҩс иӡхыҵзи дареи рҽеидкыланы ақалақь ахь идәықәлон. Дед ҳәа зарҳәоз Борис Ԥачлиа дԥақәашьтәын. Аибашьцәа ргәыԥ напхгара азиуан игәымшәареи иԥышәеи азгәаҭаны. Игәыԥ усҟантәи аамҭазы Бедиатәи аибашьцәеи Гагра аҭарцәра ашьҭахь мрагыларатәи ахырхарҭахь иааз аибашьцәа ргәыԥи неилаҵаны 33-ҩык еиднакылон. Х-гәыԥ кны, Лакәыт Зарандиа арахь мраҭашәаратәи ганахьала, мрагыларатәи ганахьала ҳара, аҩадатәи ганахьала гәыԥ Скорпион, абас амҽхак ҭбааны. Дед игәыԥ абаржа иаԥыларц азы идәықәлар акәын мрагыларатәи ахырхарҭала, аалӡга аӡиас аганахьала, аӷа импыҵахалан имаз ақыҭақәа ирылсны. Иуадаҩу аоперациа анагӡара аламҭалазы Дед иеибашьцәа еизигеит, иреиҳәеит ирымаз ахықәкы. Октиабр 25 аҽны акомандир Борис Ҭарашь-иԥа Ԥачлиа убыс иҳәеит: абра нас ҳара иҳадуп Очамчыра ахақәиҭра. Гәдоуҭантәигьы абаржа аараны иҟоуп, атехника ацны, егьин аџьаԥҳаны ацны, урҭгьы ацхыраара ҳарҭоит, еиҭа ҳара ҳада Очамчыра иалалараны иҟоу агәыԥқәа ыҟоуп, абаржа ҳаԥылоит, абаржа иаԥыло убырҭ нас атехникагьы ҳацны, абырсынтәи мрагыларатәи аганахьала Очамчыра ҳалалароуп. Дед напхгара зиҭоз агәыԥ иалаз рҟынтә ирацәаҩын зынӡа иқәыԥшқәаз, 18-19 шықәса иреиҳамыз аҷкәынцәа. Акомандаҟаҵаҩ агәыԥ анеизига ирылеиҳәеит: иҳаду адҵа акыр иуадаҩуп, ирацәаҩхоит иҭахо, иҟалоит аӡәгьы ҳахнымҳәыр. Убри аҟынтә згәы инанамго шәымцан, гәыбӷан шәаҳҭом ҳәа. Аха арԥарцәа аӡәк еиԥш зегьы ҳашԥамцо, ҳаԥсадгьыл ахьчаразы ҳхы ҳаигӡом ҳәа аҭак ҟарҵеит. Ҳаԥсадгьыл азы иаҭахызар, ҳцоит рҳәон адруҳәа, нас, уи агәышьҭыхрагьы аан усҟантәи аамҭазыҳәан Гагра ааигәа иҭадырцәхьан, Очамчырагьы ирлас иҭаҳарцәыр, наҟ аибашьра ҳаиааиуеит ҳәа, убри агәаанагарагьы ыҟан. Нас ус ицәырҵит абра нас аишьцәа, агәакьацәагьы, ыҟан, уа Делаа ҷкәынцәа ыҟан, уа нас Џьапуа аишьцәа ыҟан, егьи нас абас иаҳа еишьцәоугьы уа рҟынтәи аӡәаӡәа ма шәца, зегь шәымцан, егьин рҳәеит, аха усгьы иаҳмуӡеит, ҳара зегьы ҳаицҿакны ҳдәықәлеит. Абџьар зынӡа измамыз ԥыҭҩыкгьы ҳацын, ашәарыцага шәақьқәа зкыз ԥыҭҩык ҳацын. Абасала, Дед игәыԥ ргәалаҟазаара бзиан, ргәы шьҭыхны еибашьра идәықәлеит. Инеиуан ашәа ҳәо, ҭацаагара ицошәа, хьыӡрацара ицон. Иабардыруаз усҟан амашьына иҭаз рыбжаҩык раџьал ахьырзыԥшыз аҭыԥ ишазцоз. Ҳандәықәлаз аламҭалаз убра нас фатәқәак, егьиқәак, мҩаныфак, егьик џьара акык, акы алҳкып, ахьаҳкуаз, аиҩҿа рыман иааит. Нас убра ҵәыцак-ҵәыцак зегьы раӡеит. Аҟырҟырҳәа ҳлеи ҳаибарччеит, убрантәи ҳаидәылҵит, амҩа ҳақәлеит, убра амашьына ҳанақәла аӡәы ахацәа рашәа ааҭирҟьеит, аҳаҳаи ҳәа, убри ашәа шаҳҳәоз ахәыреи аҳәаа аҟынӡа ҳааит, амашьына уа иаанкылеит, ҳилбааит. Октиабр 26 ауха Дед игәыԥ машьынала Ухәыреи инеит, нас шьапыла идәықәлеит. Аҵх лашьца рҽалакны, ақыҭақәа Ухәыреи Аҽгәареи ирылсны Гәыдаанӡа инаӡеит. Уантә амшын аԥшаҳәахьы рхы дырхеит, абаржа иаԥыларц. Сгәалашәала, абраҵәҟьа абри аҭыԥ аҿы ҳааит, абри Гәыдаа ақыҭа, абра анышәынҭрақәа ыҟоуп, абраҵәҟьа абаржа Гәдоуҭантә иаауаз абра иӡхыҵран иҟан. Ара нас аҷкәынцәа еицыз зегьы-зегьы ара рҽыԥхьаркит анышәынҭрақәа рҿгьы. Акомандир, аконогонка ҳәа зырҳәо, абри ашахтиорцәа иныҟәырго убри иман, убри ҷыдала адҵас иҟан, абри нас хынтә инароуны иаркны, ҩынтә иркьаҿны амшын ахь иара рыԥхара, рыԥшра. Сааҭ 11:12, октиабр 25 ауха, абри нас абра аԥылара убыс уалс иҳаҭон. Ҳаԥшит иара нас сааҭк еиҳангьы абри нас алашара ҷыда иаркуа, амшын ахь иарбо, егьиуа иаркуа убыс. Иара ҳахьақәтәаз убри абаржантә иаҳбо нас, иаҳԥыло уа изыҟоу. Иара ҳарымҳәалагьы иаҳбаратәы ҳаҟан. Адыргақәа ыҟан, иаҳбон. Амшын ахьгьы акаамеҭ ицәқәырԥон, уажәеиԥш иҟаӡамызт, ақәа ауан, амшынгьы цәқәырԥон, иагьымацәысуан аҵахь, аха ҳзеилымкааит ҳара иӡхыҵуама, иӡхымҵуама, лашарақәагьы ҳбеит, аха уи иара имацәысуаз, аԥсабара акәызу, иара аӷба аҟынтәи акы акәызу, акы ҳзеилымкааит. Гәдоуҭантә иаауаз абаржа дәықәлеит ианаамҭаз. Уаҟа Ибрагим Иаганов напхгара зиҭоз агәыԥи, Шьараҭынаа ргәыԥи 200-ҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа ҭан. Аекипаж иахьыӡхыҵуаз аҭыԥ абаржа иҭалаанӡа ирарымҳәеит. Анеитралтә ӡқәа рыла иӡсаны иаауан. Аха абаржа аҭыԥ аҟны ианааи, иӡхыҵыртә еиԥш изыҟамлеит. Қәа хәыҷык анлеиуаз индәылҵыз аҷкәынцәа бааӡан, гәышлацқәагьы ҳарбоит ҳааигәара. Изылыскааз гәышлак ақәҳан амотор шит, убри изаҳауп, нас иԥхасҭахеит. Аӷба адгылазгьы иманшәалан зегь цон. Уи ишырҳәоз ала, уаанӡа аӡәы гәышлак ақәиҵан, амотор бжьы сыма, са ихынҳәны ицеит. Ақырҭцәа, нас, акорабльқәа ҳарбеит, нас вертолиотк ақырҭцәа ртәы ҳарбеит. Убри амомент ҳкомандование абри асамолиот аарышьҭ, нас, на подмогу иоуп изыршәа ақырҭцәа. Убри рымшалоуп, нас, ҳа ҳаԥсы азаанха. Ҳа иҳаздырӡомызт, ашьҭахь иаауазаарын акатер Радуга-18 ҳәа. Ҳа иаҳтәын. Нас акоманда ҟарҵеит аиҳабыра, нас ушьҭа аҟәраҿы ҳанымнеи, ҳгьежьны, ушьҭа амни Радуга-18 ҳәа ҳақәтәар акәын. Аха уигьы ақәтәара даара иуадаҩны, изакәыз ацәқәырԥа ду шьҭыҵын. Иара Радуга анадгыла, даара иуадаҩхеит ақәтәара, аха нас уи аҷкәынцәагьы ҳазегьы Радуга ҳақәтәеит. Абаржа нас буксир аарышьҭит. Уа идахынӡа абри абуксир, убри ашахақәагьы иҿаршәны, нас иргьежьны иааргеит Гәдоуҭа. Абаржа аӡхыҵра иазыԥшыз ҳаибашьцәагьы уи анырымба, аамҭак иҟарҵо иақәымшәо иаанхеит. Нас аштаб хада рациала рҽамардан, аҭагылазаашьа атәы рҳәеит. Уантә аҭәархра шәалага ҳәа ажәа маӡа рзаарышьҭит. Уи иаанагоз жәылара шәдәықәла ҳәа акәын. Ажәылара Аалӡга ацҳа инаркны иалагон. Ҳаналагоз абраҵа ацҳа аҵаҟа ҳтәан, ҳандәықәлоз амомент аан абра рвагон гылан, амҩаду аҟын, алаз ааит амашьына, пересменкоума ирымаз, закәу сеидру. Аԥхьаӡа Аслан Џьопуа гранатомиотла дыхысны, егьырҭ аҷкәынцәа абра иахьа ишәбогьы, ишәымбогьы аҷкәынцәагьы ауп, убырҭ дналакны зегьы ихысны абри аточка нырҵәаны. Аԥхьа исгәалашәом, КамАЗ акәу, Жигули акәыз акы аауан, агранатомиот агәыдырҵан, уи уа иаанхеит. Аҩбатәи иааиуазгьы еиҭа агранатомиот агәыдырҵеит, еиҭа даҽа Жигуликгьы ааиуан, ахԥатәигьы уи, уи нахыс ԥынгыла ҳмоуӡакәа, ҳашиаша ҳамцакәа, кварталк аҩада ҳҩаскьан, ҳабжьаланы амилициа аҟынӡа ҳнеит. Ақырҭцәа ргәырҽанӡамкәа аԥсуаа анрыжәла, азныказы ишәаҟьеит. Ақалақь аҿы аилаҩынтра ӷәӷәа ҟалеит. Ирацәаҩхеит ақырҭцәа зыҩнқәа ааныжьны, амашьынақәа ирықәтәаны, ақалақь иалҵын идәықәлаз. Дед игәыԥ ԥықәслара дук рымаӡамкәа абри аҭыԥ аҟынӡа иааит. Араҟагьы иаанкылеит. Ус акәын дҵас ирымаз. Абра амилициа аҟны ҳааит, ахысыбжь, автомат ала дхысуан, ҳара автомат ахьхысуаз аҟынтә аҷкәын дхысын агранатомиот ала, уи нахыс уаҳа хысыбжь мгаӡеит. Аамҭак сааҭки бжаки ҳаҟан, аха аӷацәагьы ҳашьҭахь ихараӡамкәа игылаз абри аҩны ижәбо, аҩн ду аҟны аҵаҟа аштаб рыман, нас излаҳаҳаз ала. Аха шәызлагәарымҭеи? Уи ҳгәарҭазаргьы сыздырам, иҩны ицоу, иаҳгәар иҭахымхо сзымдырит, аӡәгьы даҳмеихсӡеит уахьынтә. Ақалақь ҳаналалозгьы, убраҟагьы маҷк ҳҽеихаҳшеит. Аԥсуаа нас инхақәоз ицәырҵын, шәаама, шәаама, шәхаҵкы ҳцеит, шәаама, шәаԥсуаа шәоума иааз ҳәа, аԥсуаа ҳауп, абааԥсы, хык шәмаахааит, абааԥсы, шәҽыԥхьашәк, акы шәацәымшәан ҳәа, абыс нас еиқәҿаҳҭуагьы убриҵақәагьы аан амоментқәа, аха нас иҳа ҳазлааз ала, амҩахьала наҟ еиханы, Гал аганахьы еиханы, шьоукы зынӡа еилаҳәамыз дубап, харԥзаҵәы иаҟаз дубап, абагажник иҭатәаны, ахыб иқәтәаны амашьынақәа ақалақь алҵра иаҿын. Ҳара ргәырҽанӡамкәа ҳарыжәлеит, насгьы дара зынӡа ргәы иахьаанамгоз абраантәи иҳажәлоит ҳәа усгьы ргәы иаанагаӡомызт. Штаб Дед иакәын руководительс иҳацыз, уи есқьынгьы икын, абра дук ҳақәгылан, сивагылан, сара арациа сыҟәын, иара дара драцәажәон, ҳааины ҳауп ҳҭыԥ аҟны, шәыҟаз, уаҳа шәымҵасын, ҳҭыԥ аҟны шәгылаз, шәхы шәыхьчала. Егьырҭ агәыԥқәа неиуеит, агород иалалахьеит ҳәа, абас акәын ишыҟаз. Иззыԥшыз егьырҭ агәыԥқәа уаҩ данырымба ашьҭахьгьы, Борис Ԥачлиа иеибашьцәа иманы 2-ҟа сааҭ иҭыԥ аҟны дыҟан. Ари аамҭа иалагӡаны аштаб ахь ирымаз аимадарагьы рцәыӡит. Арахь аамҭа цон, ақырҭцәагьы еилыркааит ақалақь иалалаз аԥсуа еибашьцәа хыԥхьаӡарала ишмаҷыз. Техникала рҽеибыҭаны аԥсуаа ргәыԥ ахьгылаз аҭыԥ иакәшо иалагеит. Уажәшьҭа ақалақь аҿы аангылара шәарҭан, ҳаибашьцәа Очамчыра иалҵырц рыӡбеит. Дед иԥсаҭа бзиахааит, уи иара убра ҳашнаигаз, маҷгьы ҳамцаӡеит, ақәагьы ауан, зегьы ауан, аха ҳагьнаигеит, ҳагьалигеит, кьыс ҳамаӡамкәа ҳнаган ҳалигеит. Иԥышәа убыс ибзиан иара, ну, ихы аус ауан, агородгьы идыруан, ақыҭарақәа идыруан, командир бзиаҵәҟьа дҳаман. Уи аоперациаҿы ишазгәаҭаз еиԥш, мраҭашәаратәи ахырхарҭала ижәыларан иҟан Тҟәарчалтәи агәыԥ «Скорпион». Амза 25 рзын ҳаиҳабы Нодар Какәбаа даан иҳаиҳәеит, хықәкыс иҳамоу Очамчыра ақалақь ахы ақәиҭра ҳәа. Ижәыларц азы агәыԥ «Скорпион» адырга ҷыда иазыԥшын. Ауха асааҭ 12 рзеиԥшшәа иԥжәар акәын авагон. Анаҩс «Скорпионаа» дәықәлон ақалақь иалаларц. Артҟәацра рнапы ианын гәыԥҩык ауаа, аха авагон ԥыржәеит сааҭқәак иагханы. Аҵәа ҳауит, ГРЭС нас абри аелектровоз ҭаргылан, Лаӷәым нас еиҵаҳҵеит, убра атрубақәа наҟ-ааҟ иадҵаны. Ирҳәеит, асааҭ 12 рынахыс абри ааганы аперегруз ааны иԥыжәжәароуп, нас уахь нас аҷкәынцәа аус руеит, иҭахуп ҳәа. Ҳара, сара, Толик Делба, Гиви Гәыгәыскьыр, ҳахҩык ҳакәын иҟаз. Ҽаӡәгьы дҳацын, аха ишыҟалаз сыздырам, уи арахь дҳацмааӡеит. Аелектровоз ҳаманы ҳдәықәлеит арахь. Амала ақәа ауан иӷәӷәаны, атәыла бганы, ушьыҭ уныҟәартә иҟаӡамызт, аха абри гәыԥ нахыс ауадаҩрақәа рацәаны иҳацәырҵит, амҩа зегьы ианыжьланы, абарҭ, абри аҟара снаряд икаҳауаз, иҟәаҟәаз, нас апроводқәа шьыҭ уарныҟәаӡомызт, арахь алашара уркыр ауӡомызт. Абри зегьы хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла абра асааҭ, почти асааҭ акы азоуп ҳәа сыҟоуп, ҳааит. Абра ҳааит ааигәа. Нас ара иахьахәҭаз ҳанааи, абра иауҳажьыр акәын ааигәа, зынӡа 500 метра дара рзы ааигәара. Убысҟаноуп иангәаҳҭа, аӡәгьы спичка шҳамамыз. Иҟаҳҵагәышьоз, излаԥаҳжәоз ҳамаӡамызт, убри азы аелектровоз еиҭа иргьежьны шьҭахьла Баслахәҟа ҳхынҳәит. Баслахә ақыҭа ҳалалеит, аӡә алада дыҩит, аӡә аҩада дыҩит, аспичка ҳашьҭалеит. Аспичка цәгьала иԥшааны, еиҭа иҳаманы, ҳара иҳақәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ари ақәа амоузи, даргьы уиаҟара абжьы рмаҳазар акәхап ишыҟалаз сеидру. Еиҭа абра гәыр-гәыр-гәыр-гәыр ҳәа абри аус шауаз иааган абра, 300-400 метра рааигәара иоуҳажьит. Иоуҳажьын, абра иахысны, абра иахысит, абра дзот ыҟоуп, убра иахаԥжәеит, иахьахәҭаз иара иахьырҳәоз убра иаԥжәеит. Усҟан нас ушьҭа анахь-арахь ҳара ҳшцоз ала ушьҭа асааҭ 3-4 ҟалахьан, избан акәзар аамҭа ҳацәцеит. Зала арбаӷь аха ишԥеиҳәеи, арбаӷь аха асааҭ 12 рзы кәыкәу ҳәароуп, иҳәеит, значит, асааҭ 12 рзы иԥаҳжәаран ҳаан ҳәа ауп са сгәы ишаанаго, аха ҳара 12 рзы ҳахьымӡази. Ҳара ҳагхан ҳааит, избан акәзар уаҳа аашьа ыҟаӡамызт, убраҟара амҩа цәгьахеит. 2 часа был взрыв. Взрыва не было. Взрыв был намного мощнее. 4, начало 5-го взрыв. Знаешь, когда был взрыв, знаешь, когда был? 4 часа. Когда мы отходили. Когда мы отходили. Я знаю, 4 часа, начало 5-го. Хәыҷык ашара иалагахьан взрыв. Взрыв алоуп ҳа ҳашдәықәлаз. Ҳа ҳзыҳәан убри, абри нышәалак, ажәылара ҳдәықәлоит ҳәа. Убра иԥжәар, нас дара иаршәап, хәыҷык нас еиланрҩынтып. Уи ҳа ҳхы иархәаны, ажәылара ҳәа убыс ҳгәы иҭан, нас ҳкомандир Нодар Какәбаа ишҳарҳәоз, аиҳабыра ишҳарҳәоз ала, Очамчыра амилициаҿ ҳаиқәшәарц, Дед Ԥачулиа игруппа ҳара убыс ҳаиқәшәарц ҳгәы иҭан. Дед игәыԥ Очамчыра ақалақь ааныжьны, Гәыдаа ақыҭа ианалсуаз аамҭазоуп Нодар Какәбаа напхгара зиҭоз Скорпион захьӡыз агәыԥ Очамчыра ақалақь ианалалоз. Усҟан асааҭ 4 инархысхьан, агәыԥ еиднакылон 72-ҩык инарзынаԥшуа ауаа. Урҭ цон абарҭ аҭыԥқәа рыла ақалақь ахьы рхы рханы. Ҳазланеиуаз амҩа мҩацәгьан. Аӡеиқәа ҳәа ӡык ыҟоуп убри, Очамчыра абра амшын иалало, 10-нтә ҳахьырыз ыҟоуп. 15 џьара ибжьагьежьуеит, ибжьаҵәуеит, ус иҟоуп иара акәара. Амш цәгьа иҭәны иҟан, уаҩы дагогьы иҟаӡам иара, аха нас ианҭәлак иҭәуп. Абас ҳбааӡеит, ҳрациа бжьысит. Дед игруппа ама ицама ҳаздырам, ҳашьҭахьҟа иаараны иҟоу иахьыҟоу ҳаздырам. Ҳашнеиуаз, 16 этажка рҳәоит, уажәыгь иҟоуп иара. Икарус ҳәа зышьҭоу автобус дықәгылан, аволгақәа гылан, башенный кран ҳәа иҟоуп. Аидара ишьҭызхуа убра игылан. Убрантәи ҳаихса далагеит ақырҭуа. Нас уа ирхәҭаз ҟалеит, Адыч ҷкәын дырхәит, егьит. Нас урҭ уа еиқәтәеит, рыбжьгара иаҟәыҵт, ахысрагьы иаҟәыҵит. Ҳара нас ҳҽааҩаҳшан, хымҩак рыла, абас ԥшьымҩак рыла ҳабжьалан, ҳаиқәшәараны ҳахьыҟоу аҭыԥ ахь ҳхы ҳархан ҳҿынаҳхеит. Ҳа ишаҳдыруаз ала, адҵа абри ианԥжәалак, ақалақь ҳалалоит ҳәа. Афбатәи араион аҿы ҳалбааны убрак ахь Ҳаџьараҭ ҳәа аӷба хәыҷ гылан, аҿаԥхьа зегь ҳаизаны ҳаан. Ҳара уброуп аԥхьатәи аиҿахысрагьы иахьыҟалаз. Аиҿахысра иҟалаз анаҩсан, оумак ҳара аӡә даҳҿагылон убра ҳҿахысуа, ус ҳнызкылозар акы иамуӡакәа, школ аҟынӡа ҳнеит. Цәылаша иалагеит, ишеит. Арахь ари Дед игруппа ҳәа абжьы ҳәагь ҳаҳаӡом, ҳара, дара ҳа ҳабжьы раҳаӡом. Ҳахьыҟоу дара ирыздырам, дара ахьыҟоу ҳа иҳаздырам, ҳрыхьӡар ацхыраара рҭахума, ҳа иаҳҭахума, абас. Агәыԥ Скорпион иаашаанӡа ақалақь аҿы иҟан. Урҭ еиуеиԥшым амҩақәа рыла абри аҭыԥ аҟынӡа иааит, иахьа ашкол-интернат ахьгылоу. Абраҟагьы аамҭак игылан, аха усҟан ишахьан, аӷацәа ари агәыԥ гәарҭеит. Иаразнакы ақырҭцәа ртехника азааигәахо ирыкәшо иалагеит. Скорпионаа имаҷӡан ирыман аџьаԥҳани абџьари, убри аҟынтә ақалақь ааныжьны ацара рыӡбеит. Ашкол-интернат ахьыҟоу иахьа, убранӡа ҳаннеи, Нодар иҭахын иҵегь ҳцар. Егьи ҳаилацәажәан, ҳгьежьыр еиӷьуп, ишеит, ҳарбоит, ҳазлахысуагьы аҟара абаҟоу, инҵәеит уигьы. Ҳаргьы нас ахәцәа ҳара, ҳмааԥсеи, ҳуаами ҳаргьы, ишахьан ҳаналҵуаз, дара ҳакәшо иалагеит, абамбақәагьы уа иаҳбон. Уахь аӡәгьы ибжьы игом, хысра ҳәагьы ыҟам амилициа аганахь. Дааин дцахьазар акәхап, Дед иус ҟаҵаны ҳәа, абас. Уи ажәылараан агәыԥ Скорпион аҟынтә иҭахеит быжьҩык. ирхәыз рацәаҩын, аӡәы дытҟәаны дыргеит. Иҟаларын абаржа зыӡхыҵызҭгьы, авагон ианаамҭаз иԥжәазҭгьы, Скорпионааи Дед игәыԥи еибыҳәан иахьрымаз аҭыԥ аҟны еиқәшәар. Урҭ аҩ-гәыԥк еиниар, ахҭысқәа зынӡа даҽа ҿиашьак роургьы ҟалон. Аха уажәшьҭа уи баша гәаанагарахеит, иаԥшуа аӡәы ҳаиҩызахеит. Иара убас иҳәатәуп, операциа қәҿиарала имҩаԥысуазҭгьы, ахԥатәи ахырхарҭа, Мыркәыла аганахьала, цхыраара инеираны ишыҟаз даҽа гәыԥкгьы. Аха усҟантәи аҭагылазаашьаҿы ахԥатәи агәыԥ ақалақь алаларазы адҵа рыҭара аҭахымызт ҳәа иԥхьаӡоит аштаб напхгаҩыс иҟаз Мераб Кьышьмариа. Агруппақәа ицаз рус ҟаҵаны, нас ҽа уск иоуан иара. Для отхода кто-то ж должен был обеспечить, зайти и обеспечить отход. Понимаешь, это зайти, встретить одно, они же тоже не дураки. Начальник штаба са сакәын, са сакәын управленец, управление ЖК са сакәын. Дед игәыԥ Очамчыра ақалақь ааныжьны акыраамҭа шьапыла ицон. Ус Аҽгәара ақыҭа ишалсуаз, шҭак аҟны техпомощь ҳәа зныз машьынак шҭагылаз рбеит. Арԥарцәа акыр иааԥсахьан, зынӡа икарахазгьы ыҟан, иҟан ихәқәазгьы. Убри аҟынтә ирыӡбеит абри амашьына инақәтәаны рымҩа иацырҵарц. Агәыԥ акомандаҟаҵаҩ, Дед ҳәа зарҳәоз Борис Ԥачлиа уи иҭахымхеит, зынӡа дақәшаҳаҭӡамызт, аха изымхәыцит. Амашьына ГАЗ 53 атехпомощь ҳәа анын. Уи амашьынаҿ иҟазаарын 17-ҩык аԥсуа ҷкәынцәа раџьал. Абри аҭыԥ аҟны ауп октиабр 26 ашьыжь дара џьаҳаным ахьырзыҟалаз. Бедиатәи абжьаларҭаҿы ҳаӷацәа амҩа кны, бџьарла еиқәных, рҽыԥхьакны итәан. Амашьына анаабжьала, ҳаибашьцәа қырҭуа гвардееццәақәак амҩаду ишангылаз рбеит. Ҳанаараҩс, ҳрывсит, ҳрывсит ҳәа убыс хәыҷык ҳанагәырӷьан аамҭа азыҳәан маҷк ҳанаараҩс, ҳаихсра иалагеит. Агәымшәақәа Дади Гәарамиеи, Белов Аркадии иҭыҵны зегь раԥхьаӡа убарҭ аҷкәынцәа ахысра иалагеит. Нас уи ашьҭахь аҷкәынцәа иҭыҵуаз зегьы-зегь рыцырхыраан ихысгәышьон, аха зегь раԥхьаӡа ҳара иахьа зыԥсы ҭаны иаанхаз, са сгәаанагарала, абарҭ ҩыџьа аҷкәынцәа иҟарҵаз, рхаҵара иаадырԥшыз ала иаанхазгьы убарҭ рыбзоурала ҳаанхеит. Дед зегь рышьҭахь дҭалан, амашьына шәҭыҵ, шәҭыҵ шиҳәоз абри ашьҭахь дгылан. Утәа ҳәа дагьымтәаӡеит, дышгылаз ауп дшаауаз. Абри ихысра ианалага аԥхьа ихқәа иара иқәшәеит. Ихгьы ааихнахит. Дааин абрахь са дсықәҳаит, са сахьтәаз. Убригьы сара иахьа саназхәыцуа, абни ахқәа иара иқәшәаз сара сеиқәдырхеит. Амашьына иҭатәаз ҳаибашьцәа ргәырҽанӡамкәа иаарыкәыршаны реихсра ианалага, иуадаҩхеит рхахьчара. Аӷацәа рахь амца ддырҟьеит, аха рымч мхеит. Амашьына амца акит. Иара шәызаҵәык акәын иҿаз ашьҭахьтәи, уи ала аҭыҵра уадаҩхеит, иҭыҵуазгьы зыҽӡаны ихәыҵатәаз ақырҭцәа реихсны иршьуан. Мурман Гәарамиа усҟан 18 шықәса ракәын ихыҵуаз. Егьа аамҭа царгьы урҭ ахҭысқәа ахааназы хашҭра рықәымкәа игәаҵаҿ иаанхоит. Абензин ҭаны аканистра хәыҷык акәакьаҿы амашьына иҭагылан, амца акит, абри амца анакит, тҟәацит, ианытҟәац абри зегьы ихәны иҟазгьы, зыԥсы ҭазгьы амца ркит, ахәаабжь ҟалеит, аҵәаабжь ҟалеит, егьи ҟалеит, абри ахлымӡаах ҟалеит, нас автоматгьы, гранатометгьы шьҭан, иаашьҭысхын, ани акылҳара иамаз убраантәи скылсит. Аҵыхәтәаны Руслан Џьапуа дҭыҵит. Абра ҳанылба ашьҭахь Аслан Џьапуа ибжьы геит абасшәа. Ааи, сыршьит, сыршьит ҳәа абас ибжьы геит. Ари Руслан ианиаҳа сашьа иоуп, аҟәақьҳәа сашьа даазгоит иҳәан, деиханы ддәықәлеит. Изулак сихьӡан, ишьҭахьҟала ихәда снапы акәыршан дкасыжьыртә сылшеит. Аҷкәынцәа ибылны инаргеит зегьы-зегьы, аха уи зегьы-зегьы адәахьы ишьны, нас ауп, амашьына былуан, дара иақәҵан ирыблит просто адәахьы иршьыз аҷкәынцәа. Уа, уи аҟара ҭамԥсеит амашьына, адәахьы аԥсқәа ақәҵан ирыблит. Абра Берзениа ҷкәын дҳацын, ҳа дҳақәлан, Ахра ҳәа Берзениа. Убри аӡәк ихәаабжьы абыржәгьы исаҳауазшәа соуп, иԥсы шҭаз убыс далаблит, дышыхәаауаз мацара, дышыхәаауаз убри дҭаблит, убри аҷкәын иԥсы ҭаны. Ихыҵуаз? Ҳа дҳақәлан, 18, 19. Зурик Харчлаа ҳәа абранӡа дааит, амҩа даныжьлан, икьатеиқәа ҭырбганы абас инапаҿы икын. Еиҭа аиҿахысра ҳалагеит, ара еиҳа ихсқәоз егьиқәаз ԥыҭк, 10-ҟа, 15-ҟа минуҭ ҳаиҿахысуан, ҳааигәара аӡәгьы дааҳмышьҭӡеит. Убри аамҭазы ҳәа амни Ахарчлаа дыԥсхьеит ҳәа сызҿыз дгыла рыҽазикуашәа убыс дызбеит. Сицхыраан дышьҭысхит. Дгылеит иаргьы. Нас аҳәҳәара салагеит аҷкәынцәа рахь, абааԥсы, шәаала, абра ихәны иҟоу ҳаманы абнарахь ҳцап. Хотя категорически этого нельзя было. Ну, аибашьрахь ицо амашьына шьапыла заҟа узахо уахароуп. Узымцазаргьы, уԥсуазаргьы уцароуп. Аха абри мбо амш ҵҩам зегьы ианкараха амашьына иҭалеит. Аҷкәынцәа иаҳцәыӡқәаз аџьабаа збахьаз Гәдоуҭа аганахьала аӷлам Гәдеиҭа игруппа иԥшьаақәаз ирҳәарҭан. Сызбеит уи амашьына еибаланы ишҭыргоз. Абра Шоҭа Џьабоу ҳәа ду аԥсы ҭоуп, уажәыгьы абаҩқәа хьахьа уи машьҭа. Ҳаҷкәынцәа рабџьари рџьаԥҳани рыцәмаҷхахьан, икарахан иҟан, шамахамзар зегь ахәрақәа рыман. Хҩык ӷәӷәала ихәын аҟынтә, уаҳа ирзымго ианалага, ҩнык аҟны иаанрыжьыр акәхеит. Аԥшәмацәа гырцәан, ихәыз реиқәырхара ҳалҳаршоит ҳәа рҩызцәа агәыӷра рырҭеит. Аха такәымҵыкәа ҳаибашьцәа ирышьҭашәарыцоз ақырҭуа гвардееццәа уахь инеин, ахәцәа тҟәаны иргеит. Аӷацәа ирымпыҵашәаз ахәцәа ахҩык Гал ахәышәтәырҭахь инанагеит. Уаҟа руаӡәык Зураб Харчлаа иԥсҭазаара далҵит. Егьи Даур Қәачахьиа ԥсышьа цәгьала дҭадырхеит. Иҟалаз уи ауп, қырҭуа гвардеецк иашьа Аҟәа дшыршьыз аниаҳа, Даур Қәачахьиа ихы дамыхәо ахәышәтәырҭаҿы дахьышьҭаз, днеины гыгшәыгҵас ихәда хиҵәеит. Абасала ихәыз арԥыс гьангьашрала дҭарханы, ақырҭуа иара итәала ишьа иуит. Ахԥатәи Беслан Делба анцәа димазаарын. Иара даҽа палатак аҟны дышьҭан. Уантә азвиадистцәа дӷьычны дырган, аамҭақәак рышьҭахь дара ртәқәа дрыҭнарыԥсахлеит. Азвиадистцәа абарҭ дырӷьычит абольница аҟынтәи Бесик Делба. Уантәи дырӷьычны дыргеит дара рахь. Нас, ус, ҳа ҳаҟаӡамызт шьҭа, аха уи ашьҭахь, аибашьра ашьҭахь ҳанеибаба ишыздыруа ала, Тҟәарчалҟа дыргеит. Санарда абнаҟны гәыԥҩык ҳаибашьцәа ҩаԥхьа ақырҭцәа ирымпыҵашәеит. Урҭ рахьынтә џьоукы Очамчыраҟа ирган, уаҟа Џьаба Иселиани рҿахәы рҿихырц далагеит. Егьырҭ иаанхаз Қарҭҟа идәықәырҵеит. Иҳамаз нҵәеит, ҳамч каԥсеит, сара лично ҩ-хык саахан саҟан, сыхәны саҟан, Русик Џьопуа дсыцын, Гәырам Кәарҷиа дсыцын. Абарҭ ҳхҩык ҳшеицыз, ҳахҩыкгьы ҳаркит. Очамчыра ҳаннарга, уаҟа Вахо Лашәриа уа дызбеит, Славик Бганба уа дызбеит, арҭ хҩык иҳацыз ҳада. Хыхь ҳанхаргалоз, Скорпионаа ргруппа аҟынтәи абра аҷкәынцәа ирҳәон, Ваниа Гәаниа ҳәа, уанӡагьы дыздыруан, абас ҳкарыжьит аплощадка аҟынтә, амни абоҭхәыз ҳәа, убри ашьҭахьгьы уа дықәԥан, ну, акаамеҭқәа ааиҵон, дыԥо дыҵҟьо азыноуп ихьӡгьы сызгәалашәаз. Қырҭуа? Аиеи. Ваниа убра на одну площадку выше, убра дхаргалахьан. Даадәылҵын, диҿаԥшын, шьудак акгьы имҳәаӡеит, тапанча ааҭиган дихсит. Славик Бганба, сара, Русик Џьапуа, Гәырам Кәарҷиа. Абарҭ зегьы-зегьы вертолиотла Қарҭ ҳаргеит. Ахқәа зланы иаҟаз аҷкәынцәа ҩыџьа-хҩык ҳаан, аврач ҳәа дҳамбаӡеит, амедсестра ҳәа дҳамбаӡеит. 19 шықәса схыҵуан, Гонгадзе ҳәа даан, корреспондент дума, сыздырам дызусҭоу. Ҳаффы игозар акәхап, ахәа ҳаркхьан. Снацәкьарақәа, снацәхыԥқәа каԥсеит. Абас аручка еиԥш антенна хаҵаны, иуҳәароуп, абри я гражданин Грузии, абхазцы нехорошие, грузин нехороший ҳәа. Абри слырҳәарц абри даауан. Славик Бганба ихы агәҭа абас, как-то, ну, дыхәын ихы аан, инапы хәын. Абри иара усҟан исыздырӡомызт, научный сотрудник абни ҳәа убра ус иуазаарын, аисториа реиҳара издыруа са иаҳа ҳабаҟаздо. Абри априклад дадыргоит, иԥҟара иаҿуп, иара 21-й год, Нестор Лакоба иԥсаҭа бзиахааит, уи дигәалашәеит. Убра аплен сахьыҟаз, история Абхазиа исҵаз абра ԥыҭк абыржәгьы изгәалашәоит. Избанзар, Славик Бганба зыԥсаҭа бзиахаша убыс ихы мҩаԥигон. Дырыпҟан гәышьа, нас, иҟауҵои, плен? Қарҭоуп, аха иара иҳәон абри, иара ашьа иҟәаҿатата, абас ашьа иҿыҵыбган иаауан, аха иҳәон аԥсуаа ҳара ҳшыԥсуоу ишыҟаз абри историала дагәылалан иҳәон. Сара сымацара уи аҟара сызҳәаӡомызт, исыздырӡомызт физически просто, мамзар аҳәара изысымҳәагәышьоз. Аха Славик даан убыс, Вахо Лашәриа даан, абааԥсы, ари дхәыҷуп, са сышәшьы ҳәа абас даара имаҷуп иахьатәи аамҭа абас уаузын игылоу. Абрантәи инеиз ракәын акаамеҭ уаҩытәыҩса дызмыхәоз, абри ашьа зҭахыз, абри ауаҩы иргәаҟра зҭахыз, ашьа, абри именно ашьа рбар игәырӷьон. Убранӡа урыпҟар акәын уалаԥсаанӡа, уаҳа дуԥырӡомызт. Телевизорла исҳәазгьы шәымбози? Исҳәазгьы шәымбози? Дасу ҳхымҩаԥгашьа убра, абра ҳаправительство ирырҭеит. Анқәаб иахьа Золотинскович Александр убри ҳаиԥсахит. Абарҭ аҷкәынцәа анысгәалашәа, абри, ну, сымра зегь зышьҭыз, бара са исырҿаԥшуан. Ицәгьоуп, аҳәара рыԥсы ҭаны избеит, через 2 часа иааӡам ҳәа уаҳауеит. Понимаешь? У нас же не было задачи, слушай, даже танки пришли бы, зегьы ҳарԥылазгьы, ҳалшаӡомызт акыр, Аслан, даараӡа ицәгьоуп. Аӷба адгылазгьы, столько потерь не было бы, усҟак ацәыӡрагьы ҟалаӡом, егьи ауаа ҭыҵуан, аха абри агәкажьра анаала, абри аӷба ус опыт ирынаҭаз убыс, уи ашьҭахь операциақәа иааз егьи, нас афронт анаало егьи, абри даже опыт ҳанаҭеит, абри агород алалара, ацара, ара. Октиабр 26 аҽны ари аҭыԥ еснагь иаҭаауеит Дед игәыԥ аҟынтә иаанхаз. Иахьа уи агәыԥ иалаз рахьтә ааҩык роуп зыԥсы ҭоу. Араҟа игылоуп иҭахаз рҩызцәа рбаҟа. Урҭ рыцыԥхьаӡа акипарисқәа еиҭаҳауп. Ахәыцра рацәа еимаркуеит аветеранцәа. Ргәаҵа ахара џьара иҭаҵәах ирымоу ахьаа ӷәӷәа ҩаԥхьа ицәырҵуеит. Аха ахаҵа уи ичҳароуп, иҵәахыроуп. Ус иаԥуп. Атехпомощь амашьынаҟны 17-ҩык аԥсуа еибашьцәа ҭахеит, еиҭа ҩыџьа ахәышәтәырҭаҟны рыԥсҭазаара иалҵит. Ари ашьаарҵәыра еиҿызкааз аҭыԥантәи ақырҭуа цәгьоуцәа анаҩс реиҳабыра аҳамҭақәа ранаршьеит. Дед игәыԥ иалаз 33-ҩык рахьтә усҟан 12-ҩык роуп зыԥсы ҭаны еиқәхаз. Иааидкыланы, октиабр 26 рзы имҩаԥгаз операциаан иҭахеит 26-ҩык инарзынаԥшуа аԥсуа еибашьцәа.